I want to break free. I want to break free. Kui ma annaksin sulle võimaluse 10 sekundi pärast muuta Eesti ühiskonnas ühte asja, siis mis see esimene asi oleks? Ma arvan, et ma muudaksin inimeste töö ja ma kuidagi püüaks asendada töö ei annu õiglusi annuvale. Mulle nagu tundub, et kuidagi asendaks sellise asja. Ma tean, kuidas asjad on sellise mõttekäigu, asendaks mõttekäiguga. Mulle tundub, et asjad paistavad olevat nii. Nagu see ma meil on jõud. No, tegelikult on see, et kui ma nagu ei tea maailma kohta midagi, ei tähenda ju see seda, et mul poleks oma arvamust. Ma arvan, et ma kuidagi suurendaks seda interpretatsiooni võimu. Ja see on, et me interpreteerime maailma ja sellest pole midagi halba, kui me interpreteerime erinevalt. Kui me interpreteeriks neid sarnaselt ühte moodi, siis arvatavasti meil ei toimukski ühiskonnas mingid liikumised.